Nah, nika dadi mawinan becik-becikan generasi muda, terutama idih pranda, melajah uling jani melajah. Generasi tua pang nyak ngorin, kénten. Niki nak fenomena niki. Wénten nak bisa mabantenan takon ké nak bajang-bajang. "Ah, méméné apa gaéné?" "Oyongan boy." Kétoang. "Tengil lagi boy. Déwék cenik-cenik." Dejek kétoang anak nika. Milang matakon jeg dengkek. Ten dados kénten nang iring Jero Bendésa pada ngusul, ya wénten upacara pemuda-pemudi yén pun libur hari Minggu, panggil, "Ning, nanding canang, né, né, mari canang, urin. Ning, nanding lanang, né, ngasup katik, né madan japit balung, né madan japit babi, né madan leklek." Pang sami, ning, pang sing sate languan ké sate kambing ké tawang.